Sel nädalal annavad aspirandid oma õpitud teadmistele Põlvamaa metsades viimast lihvi. Lahajärve ääres toimuvas laagris pannakse proovile muuses nii oma ründe kui kaitseoskused. See on nüüd aspirantuuri viimane välilaager, kus nad harjutavad kõiki eelnevatel nädalatel omadat kogemusi. Nad on rünnakus, nad on kaitses, nad paiknevad, nad soovitavad rännakud nii jalgsi kui motoriseeritult. See ei ole nüüd päris eksam, aga see on viimane harjutamisvõimalus enne teenistuse naasmist. Aasta alguses Eesti erinevatest väeosadest Võru lahingukooli aspirantuuri õppima asunud ajateenjad on üle pooleteise kuu kestnud väljaõppega igati rahul. Väga rahul. Uued võimalused, kindlasti sellest, mida oleks Annakis oma väeosas saada. Täiesti mega rahul. Meie instruktorid on professionaalsed, tegevused on mõtestatud. Ja selles mõttes kõigile, kes siin aspirantuuris on olnud, kindlasti väga kogemus. Isiklikult on, noh, ütleme nii, et märkiks on päris palju punkte, mida ma kaasa võtan siit oma koduüksest naastas. Järgmise nädala lõpus naasevad tulevased reservoffitserid oma kodupataljonidesse.